Saat mengalami batuk berdahak, sebenarnya tubuh sedang berusaha membuang lendir yang menumpuk di saluran pernapasan. Karena itu, sangat disarankan untuk mengkonsumsi makanan yang lembut, mudah dicerna, dan kaya gizi, supaya dahak tidak makin kental dan tenggorokan tetap nyaman. Salah satu pilihan yang bisa membantu adalah buah-buahan tertentu. Kandungan vitamin, air, dan enzim alami dalam buah dapat membantu mengencerkan lendir, meningkatkan imunitas, dan mempercepat pemulihan. Berikut beberapa buah yang cocok dikonsumsi saat batuk berdahak. 1. Jeruk. Jeruk menjadi buah yang paling sering dianjurkan ketika batuk berdahak. Kandungan vitamin C yang tinggi membantu memperkuat daya tahan tubuh, sehingga proses penyembuhan menjadi lebih cepat. Selain itu, rasa asam segarnya membuat produksi air liur meningkat, sehingga tenggorokan tidak mudah kering dan lendir lebih gampang terangkat. Antioksidan di dalam jeruk juga membantu melawan infeksi yang memicu batuk. 2. Lemon. Lemon juga menjadi pilihan yang baik karena kaya vitamin C dan mampu meningkatkan imunitas. Rasa asamnya merangsang produksi air liur sehingga tenggorokan tetap lembab dan dahak tidak mengental. Untuk meredakan dahak dan rasa tidak nyaman, lemon bisa dikombinasikan dengan madu, air hangat, atau dicampur ke dalam teh. 3. Nanas. Banyak yang mengira nanas bisa memperparah batuk. Padahal justru sebaliknya. Nanas mengandung vitamin C, vitamin B, mangan, serta bromelain, yaitu enzim yang bersifat anti peradangan, antibakteri, dan antivirus. Kombinasi nutrisi tersebut dapat membantu mengencerkan lendir, meredakan batuk, membuka saluran pernapasan, dan melawan penyebab infeksi lainnya. 4. Pepaya. Tidak hanya baik untuk pencernaan, pepaya juga bermanfaat untuk meredakan batuk berdahak. Pepaya mengandung enzim papain yang membantu memecah protein dan mengurangi peradangan pada saluran nafas, sehingga lendir jadi lebih cair dan mudah dikeluarkan. Buah ini juga memiliki vitamin C dan beta-karoten yang mendukung imunitas tubuh, serta kandungan air yang tinggi untuk menjaga hidrasi. 5. Buah pir. Pir adalah buah dengan kandungan air yang melimpah, sehingga dapat membantu melembabkan tenggorokan dan mengencerkan dahak. Pir juga menyimpan vitamin C dan flavonoid yang dapat menguatkan imunitas sekaligus mengurangi iritasi ringan pada saluran pernapasan, sehingga proses pemulihan terasa lebih nyaman. 6. Kiwi. Buah kiwi kaya vitamin C, vitamin E, serta antioksidan yang mampu memperkuat sistem imun dan penting untuk melawan infeksi yang menyebabkan batuk berdahak. Vitamin C di dalam kiwi juga membantu mengencerkan lendir. Ditambah lagi, air dan seratnya membantu menjaga tenggorokan tetap lembab sehingga tidak mudah teriritasi. 7. Semangka. Semangka terkenal karena kandungan airnya yang sangat tinggi. Saat batuk berdahak, tenggorokan sering terasa panas, kering, atau gatal. Mengkonsumsi semangka dapat membantu menjaga kelembaban saluran nafas sehingga dahak lebih mudah dikeluarkan. Semangka juga mengandung vitamin C dan likopen yang mendukung sistem kekebalan tubuh dan membantu mengurangi peradangan. Buah-buahan ini memang tidak bisa menyembuhkan batuk berdahak secara instan, tetapi mereka dapat mendukung proses pemulihan agar lebih cepat. Jangan lupa tetap banyak istirahat, cukup minum air putih, dan makan makanan bergizi agar tubuh cepat pulih. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa like, share, dan subscribe supaya tidak ketinggalan info menarik lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.